Этэр идэтин үрдэтэр институт ыытар педагогическай хакатонугар кыттабыт. Ол курдук бастакы 19 сыллаахха бу хакатоҥҥа кыттаммыт лучшая команда аатылбыта, уһуйаан педагогтарын командата. Манна Тренд диэн платформа тэриллэн күн бүгүнүөр диэри сүрдээх үчүгэйдик үлэлии, хамсыы биир санаалаахтары түмэ турар. Уонна быйылгы сылга биһиги үһүс төгүлүн ыытыллар хакатоҥҥа иккис миэстэни ыламмыт именно финансовая грамотность оҕолор харахтарынан диэн проегынан кыттаммыт иккис миэстэ ыламмыт сүрдээх үчүгэйдик үөрэн көтөн оттон манна үлэлии хамсыы олоробут. Онон тугу этээри гынабытый? Онон биһиги именно бүгүҥҥү иитээччи, бүгүҥҥү педагог аҥардас туттааччы хыпра эйгэтин IT-технологиялар аҥардас туттааччы эрэ буолбакка, айааччы таһымыгар тахсан үлэлииригэр, хамсыырыгар усулуобуйа тэрийэн, бары биир өйгө-санааҕа тиийэммит үлэлиэхпит дьэммит бу семинары хаҕалаатыбыт бастан туран уонна үрдээн эрэнэбит сахалыы тыннаах, сахалыы көрүүлээх элбэх контент биһиги отон баар буолан үксүөн биһиги республикабыт оҕолоругар атын нууччалыы тыллаах, омуктуу тыллаах контены кытта тэбис тэҥҥэ тураргар бастакы хардыылары оҥорорго бары бииргэ буолуохпут диэн эрэнэн туран бүгүҥҥү установочнай семинарбытын саҕалыыбыт. Махтал! Салгыы кылгастык анимационный класс диэн проекпытын кэпсиибит. Көстөр да? Көстөр да презентация? Көстөр аһа. Бу билиҥҥи кэмҥэ ити арааһынай YouTube интернет ситимэ дэлби хайдан оҕолорбут нуучча уонна омук мультфильмнарыгар, Ютубка, ТикТокка олорор буоланнар сахалыы саҥалара Хахалыы олох буоллулар диэн ситимнээхтик, баайдык, чуолкайдык хаҥастаах буоллар диэн улахан проблема турда уонна оҕо контена сахалыы тылынан олох аҕыйах диэн. Онтон анал профессиональнай студиялары тэрээһин кэккэ күчүмэҕэйдэрдээх, ол иһин атын хайысхалары булан бу баҕалаах дьону контены оҥорорго үөрэтэммит биһиги сахалыы контены элбэтиэхпит диэммит проект суруйбуппут. Проекпыт сыала-соруга создать анимационный кластер для обогащения и развития детского анимационного контента в республике Ян. Потом бу группа арыйаммыт участниктарбыт үксүлэрэ барыта педагогтар эбит, олус үөрүүлээх. Оннуттан хахылыы контены оҥоруон баҕалаах киһи ахсаана элбэҕэ Айхаллаах суол. Бастакы этаппытыгар мультфильм оҥоруохтаах этибит. Онтон иккис этаппытыгар бу бүгүҥҥү кластербытын бастакы установочнай семинарыгар этиллибитин курдук үөрэтиэхтэрэ, уһуйуохтара. Опыттаах мультипликатордар бу экраҥҥа көрөбүт. Бүгүн бары бэйэлэрин технологияларын, программаларын билиһиннэриэхтэрэ. 5 ый устата ыытыллар, биирдии уһуйааччы биирдии ый устата үөрэтэр. Көрөгө курдук технологиялар 2D, 3D уонна онлайн-конструкторга стоп-моушен технологиялары үөрэтиэхтэрэ. Уһуйааччыларбыт үлэлэрин эмиэ группаҕа ыыппытым, бары билсибиккит. Мария Петровна, простите, мин этэбин. Презентация хамсаабат дии. Хамсаабакка турда. Полноэкранный режимтэн тахсын Мария Петровна оччоҕуна кэлиэхтээх. Это дальше харахтаах, барыахтаах. Полный экраҥҥа үчүгэй көстүбэт оччоҕуна. Кластеры ыытар уһуйааччыларбыт көрөгү курдук хамаандабыт бу хастааттан турар. Бэйэлэрин үчүгэйдик сиһилии билиһиннэриэхтэрэ, технологияларын эмиэ. Бастакы этап оҥоһулла сылдьар, иккис этаппытыгар бэйэлэрин технологияларынан хайыахтара, үөрэтиэхтэрэ. Биирдии уһуйааччы биир ый устата буочардарын, үлэлэрин группаҕа көрбүккүт, онно ыыталаабытым. Уонна бу кластер үлэтин бу НВК Саха, YouTube уонна араана социальнай сеттэринэн хаһыаттарынан таһаарыахпыт. Бу билигин оҥоһулла сылдьар мультфильммытын көрөҕүт. Бу 3D технологияҕа Сип улыбка диэн сайтаахпыт. Онно эмиэ киирэн мероприятиелары көрүөххүтүн сөп. Мунна биир өссө биир улахан гранынан бу анимационный обзор улусов Республики Саха-Якутия путешествием суруй диэн эмиэ грантовай деятельность үлэтэ ыытылла турар. Сөпчи салгыы лектордарбытыгар тыл биэрэбит. Дворец детства эбии үөрэхтээһинин педагога Слепцова Анна Алексеевнаҕа. Кини анимейт диэн технологияҕа уһуйуоҕа. Түөкүнүнэн камерам тоҕо эрэ үлэлээбэт эбит бүгүн. Аны гынан бу күннэргэ уһаарыам. А так истээччилэрбит биһиэнэ туохтар буолалларый? Воспитателлэр да? Воспитателлэр, педагогтар уонна эбии үөрэхтээһин. Учууталлар бааллар. Үксэ дошкольник да. Так, уонна туох диэн ыйытыах бэйэм туһунан кэпсиэхтээхпин да тугуйда Тугу биэрэргитин ааһа. Мен тускунан программаҕы Мин хас уонтан тахха оҕолор кытта үлэлээбит киһи буолабын анимациянан. Режиссер үөрэҕин бүтэрбитим кино и телевидение Питерскайга. Уонна бу оҕолорго уонна туохтар оҕолору кытта үлэлээбитим ыраатта, а так учууталлары иһин кытта бу икки иккис үһүс сыла буолла. Араас эмиэ маннык дистанционнай туохтары ыытабын. По анимации. Но икки түһүмэххин араарбытым биирэ буоллаҕына по прикладной анимации, ол аата илиинэн тутан хабан пластилин, кумаахы диэбит курдук буоллаҕа дии. Уонна биир буоллаҕына по компьютерной анимации. Ону мин үлэлиир программам Adobe Animate диэн воспитателлар ону хатыллара буолуо да диэн арычча мунаахсыйабын. А так бу холобура ол истээччилэр төһө компьютерная грамотность на высоком уровне или нет, надо как-то узнать, наверное, да? Хайдах аналлары холобура бэйэлэрэ талаллар буоллаажы хайдаҕайды. Бу бүгүн технологияларгытын истэн бараннар биэс тугунан талыахтаахтар ханнык технологияҕа үөрэниэн баҕаларалларына. Биирди киһи, биирди тутаһын. Вот. Adobe Animate диэн дьигинэн профессиональная программа. Ол программанан манна демонстрацию хотя бы Демонстрация экрана миэхэ хайдах көҥүллүөр кыахтааххыт дуо? Манан дии. Дьиҥинэн профессиональная программа, бу программаҕа холобура эти даже смешарики первые серии были сделаны на Adobe Animate. Ол курдук, ол курдук. Организация, организатор оҥордум анна. Ага, поделиться диэтим. Так, бу бэйэм туспунан да Ааһа, үлэлэрим. Оттон бу арааһынай кыра клиптары оҥоробун, анимация, мультиктары оҥоробун. Ньургун Боотур стремительный диэн музейга диэн биир чаастаах мультик оҥорбутум. Уонча сыллааҕыта. Билигин да көрдөрө сылдьаллар буолуохтаах. Бу Алаа Моҕус туһунан мультигы эмиэ туохха Ютубка баар. Кукольный мультик оҥорбутум, үлэлэрим элбэхтэр. Быйыл буоллаҕына өссө профессиональнай студия арыйаммыт НВК-ҕа диэн мультиктары оҥорбуппут. Эмиэ телевидениенэн көстө тураллар. Ким диэн этэ, букуба эйгэтэ, чээлэр, чэкэлэр, оннук курдук кыракый мультиктар. Так, бу холбоммот быһыылаах. Так. Аха. Аха. Этиллибитин курдук, аныгы оҕолорго мультик тыл хайыннарга тулалыыр эйгэни кытта билсэргэ олус улахан оруолу оонньуур. Онон сахалыы тылы хайыннарарбытыгар сахалыы мультиктары оҥорор наһаа үчүгэй буолуо этэ. Так, то аҕалары кытта мультик оҥорор диэн наһаа үчүгэй, интэриэһинэй. Оҕолор илиилэрэ хайдар, мелкай моторикалара хайдар уонна фантазияларын, ииннэрин барытын төһө баҕар мультигынан оҥорон таһаараллар. Так. Туох диэн баар этэй? Ну, бу оҕолору кытта дьиҥинэн дьыссаат оҕолорун кытта саамай туһалаах именно маннык, конечно, туох прикладной анимация илиинэн кумаахыннан, пластилинынан оҥорор саамай туһалаах. Онтон холобура ол компьютерная анимация, оччо элбэх компьютер дьыссаакка суох буоллаа дии. Именно ол өттүнэн мин санаабар туох оҥоруохха сөп этэ. Оҕолорго көрдөрөргө мультик преподаватель бэйэтэ оҥорон көрдөрөн баран, ону холобура ырыа үөрэтэргэ игин үчүгэй буолуо этэ дии саныыбын. То есть как презентационный материал диэбит курдук буолар буолуо Так, бу персонажтара хайдах оҥорбутун буланнар ол көрдөрбүппүт. Так, оборудованиебыт, озвучкабыт. Оо, дьэ бу хаатыр мультиктарбын көрсүбэттэр эбитчэ. Так. Ото конкурстар элбэхтэр. Бааллар эбит. А, это курстар туһунан. Анна, Анна Алексеевнаҕа вопрос. Хайдах туох хатабыллаах дьону холобур группаҕа набирайдыгын? Ханнык Хайдах буоларый? Хайа хайдах Иһиллэр да? Мин боппуруоһум иһилиннэ дуу? Иһиллэр, иһиллэр. Анна Алексеевна вопрос киирдэ. Аха, отон монтаж игин хатанар буолла, конечно, ол аата уже туох хатыыр кыахтаах буоллахыччы. Туспа группаҕа киирэрбит. Аха. Өссө вопрос баар. Төлөбүрдээх да? Итини хайыаҕым? Осенен биэс технологиянан биэс гына үллэстэбит сөп. Ну, желательно биир киһи биир технологияны талыан наада. Тоҕо диэтэр бараатынатын программалар уустуктар, ол иһин чопчу барытын истэн бараҥҥыт биири талыаххытын наада. Ол кэнниттэн 20 киһи босхо үөрэнэр. Сөп, онтон сүүрбэттэн таҕыстылар эрэ платнай буолар. Платнайбыт холобур 3000 буолар. Биир технологияҕа. 20 иһигэр хабыллыбакка хааллаххытына дальше платный үөрэнэҕит. Махтал. Вопрос суох табынна? Так барытыгар үөрэтиэххэ ити туохтарга по очереди. Оттон киһи били туга возможно диэн курдук. Наһаа хорохтору ыарахан баа программалар ол иһин. Оттон бэйэҕит быһаарынар буоллахха. Чэ, это желательно биирдиин талыы диэт. Ол аата оччоҕуна булаҕына ол аата ити биэс хайысхаҕа бары сүрбэли киһи буолуохтаах буоллаа дии. Оттон дальше таһына таҕыстар уже платный буолар. Оннук буолар. Ага, хорошо. Видеолар сохраняется гыналлар дуу, үөрэнэр дуу? Ону буоллаҕына группаҕа лекторы кытары сөҥнөһөҕүт. Желательно барыта записьтаах буолар ордук. Отон биир бэйэлэрэ сорудахтары иһин биэриэхтэрэ, видеоуроктардаахтара иһин буолуо. Вопростар Үөрэх киирдилэр. барыта онлайн дуо диэн вопрос киирбит. Үөрэх барыта онлайн. Мария Ыытыллар. Петровна уонна үөрэх үөрэх ыытыллар чааһа хайдах буоларый? Ол үлэлиир дьоҥҥо? Нэдиэлэҕэ иккитэ ыытыллар уонна сорудахтардаах. Холобур, биир занятиета икки чаас устата ыытыллар с перерывом. Лектор бэйэтэ билигин сылдьар буолар. Ол сенен группаҕа үллэһиннэххитинэ онно үчүгэйдик быһаарыахтара. Ага, спасибо. Сөпчө вопрос суох буоллаҕына салгыы дальше барыаххайан. Павлов Николай Васильевич. Режиссер эмиэ НВК сахаҕа эмиэ уһун сыл кэмигэр үлэлээбит. Бэйэтэ мультиктардаах, Ийэм лэппиэскэтэ диэн мультик ютубка сүрдээх популярнай. Онно Сибииргэ ханнык этэй? Группаҕа ыыппытым дии. Николай группаҕа бааргын да? Николай Васильевич. Николай Васильевич. Сөп диэн сорохторбут билин да киирэ иликтэр эбит. Бу Вячеслав Вячеславович эмиэ 3D технологияны үөрэтэр, кини эмиэ пока киирэ илик, сотору кыттыһыахтара. Салгыы онлайн-конструкторы Анимейкер диэн программаны билиһиннэриэҕэ. Биһиги эбии үөрэхтээһиммит педагога Слепцова Анастасия Ивановна. Дьэ билинэн күндү коллегалар. Анимейкер диэн программанан билигин туохпут гранбыт чэрчитинэн үлэлии сылдьар туохпутун билиһиннэриэхпин баҕарабын. Онон былааны хайдах буоларый икки нэдиэлэҕэ үөрэтэбитчи үһү. Били туохтары оҥоһулла сылдьар анимациялары иһин көрбүккүт дуу конструкторы Экран көстөр да? Көстүбэт. Бу онлайн-конструкторга оҥорор, бу манна начинающийдарга сүрдээх табыгастаах. Улахан навыга да суох киһи хайаатаҕына Сүрдээх боростуой примерно буолар диэн. Көстөр да экран? Кэлэ илик, кэллэ. Кэллэ да? Кэллэ. Косметику мою. Вон. Фиолетовая. Коробки твои. Вот коробка же. Манна олох компьютердээх эрэ улахан киһи атын олох боростуой баҕайы дьиҥинэн сервис. Хорошо. Олох хаҥа хаҕалааччылар даҕаны хаҕалыктарын сөп. Бу граҥҥа үлэлэһэр буолан бу сразу үөрэтэн үлэлии сылдьабыт. А бу программаҕа интернет через дьэ Аха. Эн даҕаны интернеттэх буолуохтаахын буллабыттан. Аха. Интернет оттон шүдүк үлэлиир буолуохтаах. Аха. Желательно компьютердээх буолуохха наада. Очень долго идешь, да? Раз, трех, да? Программа аатын өссө биирдэ хатылаар эстибит хаал. Анимейкер диэн. Мин хаалта ыйытабын доо. Аниме кэргэн тугунан интернетинэн үлэлиир өттүнэн Мин ыйытабын доо. Аха. Бу анимейкер диэн Movie Maker'тан атын программа да? Movie Maker диэн эмиэ бар дии. Атын. Бу манна шаблон бөҕөтө баар, готовай шаблон, онно майгыннатаҥҥыт бэйэҕит персонажкытын оҥорон таһаараҕыт. Уонна оттон били сценарий быһыытынан онно сөптөөх фоннары, туохтары персонажтары, сюжеттары угаҥҥыт анимация оҥорон таһаараҕыт баллараа түтэр линейкалаах, удобнай баҕайы көрөргө. Уонна оттон атын программаны эмиэ алтыһыннарыаххытын сөп. Биһи холобур Adobe Premiere Pro диэни алтыһыннара олоробут. Презентация программаларыттан PowerPoint туттабыт, удали, фон удаление тыырыын. Единственный минус тем бу манна таҥас сап иинэ түтүөр арыйаҕайах. Онтон платная версия киирдэххитинэ бэйэҕит баҕараргытынан таҥыннарыаххытын сөп. Бу установкаланар программа дуу, онлайн үлэлиир дуу? Онлайн үлэлиир. Онлайн конструктор. Оччоҕуна күүстээх интернет наада буолуо дуо? Биһиэхэ оччо бастыбат эбит. Самый базовый навык то ханнык навык нааданы бу программаны үлэлииргэ? Какие базовые навыки? Антон кыратык ааҕар, көрөр, билэр буоллаххына уже киһи таах оҥорон. Атын творческий били көрүүлээх буолуоххун наада буолар. Дип фильм оҥорорго. Ото таҥаһым бэйэм миигин айбаппын диэ. Ото платная версия. Барыта туох хаһыдьаллар бу. Даҕат айыаххытын хөп гынаара туохтаах шаблонунан барыта. Платная версията биирдэ төлөөтүм да постоянно берилер ду эбэтэр туохтаах ту лимиттаах ту Лимиттээх ыйынан эбэтэр сылынан диэн. Үчүгэй диэн туох хас да киһи тэҥҥэ үлэлиэн сөп. Только ол сыаната эбиллэн иһэр. Э, сөп. А так, холобура ити эттигит Premiere Pro уонна PowerPoint программалары кытта алтыһыннаран үлэлиир алтыһыннаран үлэлиир ордук диэтигитти. Ол аата бу Premiere Pro видеоредактор уонна PowerPoint эмиэ нан хатаан үлэлиир дьоннор үөрэнэхтэрин сөп курдук эбитти. Аа, оннук курдук уонна ки аудиону устар маннык киллэрэн биэрэр ийин сатабыллаах буолуоххутун наада. Аудиоредакторга дии. Ааха. От любителя до уверенного пользователя төһө время барбытай Анастасия Ивановна? Хаһантан баран үлэлээн хаалаата дэтини? Ким бэйэтэ техническэй үөрэхтээх буолан түргэнник ылынар холобур. Бу күһүҥҥэттэн хаҥа хаҕалаан үлэлээн хаалаабытым, онно билигин Эн увереннай Уонна кинилэри эмиэ бу үөрэтэр былаан дьиҥ диэн. Оннук же курдук үөрэтиэхпин сөп. От начинающего бэйэм хайдах же маннык хайаабыппын үөрэммиппинэн эмиэ туттары үөрэтиэхпин сөп. Бу манна звуга киирэ звукпутун бэйэбит суруйан киллэрэбит да бу программа ылынан да звугу Звугу ылынар аһа манна ыллаҕына бэйэтэ маннык бот курдук таһыҥарын сөп бэйэн звуккун да киллэриэххин сөп Аны бу, например, оҕолор оҕолор бааллар дии, элэр буллаҕына ол хайдах саҥарар киһи маннык звугунан айахтарын да хамнатыахтарын сөп диэн курдук. Тол тугуттан платная версиятыттан төһөнү элбэҕи төлүүн оччоно возможно элбээн иһэр. Төлөбүрэ? Төлөбүрэ буоллаҕына биир участникка холобур түөрдүн сыллааҕыта. Түөрдүн тыһыынчалар. Аха. Бу бу үөрэтэр программалар уочаратынан бараллар дуу или барыта параллельно барар дуу? Уочаратынан. Оччоҕуна мин кыахтаах буоллахпына, кыахтаах буоллахпына барыта киириэхпин сөп курдук эбиппэр. Антон аны аннык хайдах эрэ туох оҕус ыарахан оҕус буолара буолуо. Бу программаны бэйэҕит айбыккыт Ол. Сорудах Уонна платнай дии. Биир эрэ туохха хапсыаххын сөп да бесплатнайга. Сүрбэ киһи бесплатно, онтон дальше иккистээн киирэр буоллаххына уже платный буолар. Хас биирдии разделыгар барытыгар били киһи дуу или в общем Хас биирдии разделыгар Бастакы дьоннор бат бастакы бастакы хүрбэ дьоннор бесплатный буолаллар. Иккис иккис иккистээн киирэр буоллахтарына платно киирэр. Иккис направление киирэр. Ага, Мария Петровна, бу манна сразу тута вопрос киирэбин до. Холобура булаана бу чэ биэс плейскаҕа 100 киһини хабыахтаах буоллахпыт дии бесплатныйга. Аха. А билигин установочнайга нэһиилэ 36 киһи киирэн олорор. Онуттан иһин биир походу иһин биир интернеттэрэ мөлтөх дьон иһин иһин биир ыйылааччылар диабыша сындыктара үөрэххэ. Онон мен онон мен хотя бы үс игин туохха киириэхпин сөп буоллаа дии бесплатныйга. Онтон туохха иккис технологияҕытыгар иккис үһүс технологияҕытыгар эбии өнне буоллаххытына уже платный буолар. Биир эрэ технология бесплатный была дии. Онну даҕа хабыстаххына бесплатныйга хапсаҕын булаа дии. Бииргэ даҕаны. Бүгүн Сөп бу бу тугу семинары записьтыы олоробут, онно группаҕа ыытыахпыт эмиэ. Мин ыйытабын доо. Ыйытан. Онтон холобура бу программанан чэ бу таламмын үлэлиибин дии, бу чугас программа бичи. Аны мен бу возможностьтарым бартын туһанаарыбын син биир отчуону атлаһыахпын наада диэбит курдук да. Туох бесплатный водяной знактаах буолар. Аха, водяной знактаах буолааччылар гынан баран биһи холобура бу Анастасия Ивановна үөрэтэр буоллаҕына кини профессиональнай туоҕунан хайыыр була платная версия кэлин үөрэтэрэ буолуо да или бесплатныйынан барабыт дуо? Оттон майгыннаһаллар син биир. Онно эһи была бесплатныйынан үөрэнэр. Бесплатныйынан үөрэнэр буоллахтара дьон. Хорошо. Бу Анастасия Ивановна онлайн-конструктор уонна стоп-моушен программалар иккилиин нэдиэлэ маай ыйга иккиэн аҥардаһан ыытыллыахтаахтар. Тоҕо диэтэр кинилэр оннук били профессиональнай курдук наһаа уустук буолбатахтар, ол иһин срога арыый кылгас. Где-то было же коробка. Хэпчи вопрос суох була халгыы барыаххайын. Табыт да программалар графиктара хаһан таххыаҕай? Группаҕа Буолар ыытыахпыт, күннэрэ. семинар бүттэр эрэ ыытыахпыт. Бартан подробно барыаҕа это программа. Билигин Николаева Семерина Семеновна стоп моушен технология туһунан билиһиннэриэҕэ. Үһүнэн кластер кыттыылаахтара биһиги мин Николаева Семерина Семеновна диэммин улыбка уһуйаан иитээччитэбин. Мин үөрэтэр программам Stop Motion диэн буолар. Нууччалыы эттэххэ покадровая съемка сцен с минимальным изменением в каждом кадре, объединяющим монтажом благодаря тому, что каждый предмет двигается самостоятельно. Холобур, биһиги үлэлиир программабыт мин үөрэтэр программам телефоҥҥа буолар. Ол эбэтэр хас биирдии киһи, хас биирдии иитээччи, интэриэһиргиир киһи туох сатабылын үөрэниэн сөп-сөп. Ол курдук Android даҕаны, iOS даҕаны версияҕа скачайдыахха сөп. Стоп, стоп Motion диэн приложениенан үлэлиибит Бу, бу программаны кылгастык кэпсиир эбит буоллахха, бастаан биһиги буоллааны холобура биир предмети араас куклалары бэйэбит илиибитинэн оҥороммут, пластилинынан персонажтары оҥороммут, сахалыы контеммыт элбиирин туһугар оннук үлэлэһэбит Бас Ол курдук кыракый быраабылалары билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бастаан биһиги бу программа үлэлиирбитигэр бесплатнай приложениенан үөрэниэхпит. Бастаан эппитим курдук. Ол курдук биһи Туох баар персонажпытын, туохпутун былааннанабыт сөп. Холобура, ханнык мультик дуу, ханнык темаҕа устарбытын былааннанабыт. Ол холобура биир главный геройбут хамсаныытын, главный геройбут саҥатын, тугун аттытыгар баар фонун барытын былааннаан тураммыт оҥоробут. Тоҕо этэргин бириэмэни эрэйэр сөп. Хас биирдии хамсаныыта хаартысканан барар. Ол эбэтэр хаартыска хамнанар буоллаҕына, биһиги үчүгэй хаачыстыбалаах телефон эбэтэр туох наада камера. Сөп, ол камера камеранан үчүгэй баай туох хамнаабатын туһугар туох оҥоробут штативтаах буолабыт. Ол штативпытын хамнаппат гына каждый съемканан бу туохпутун персонажпытын хамнатабыт сөп. Иккис быраабылатынан уот Дневной уоту туттубаппыт ордук, холобура хас күммүт иһин биир хамныыр, былыттар хамныыллар, ол иһин дневной свет хамныыр, ол иһин биһи искусственный светы туттарга үөрэниэхпит сэ. Ол онно бу туохха курска хайдах ханнык уоттар туһаналларын үөрэтиэхпит. Сөп уонна штатив туһунан эттим. Уонна настройка камеры, камера хайдах настройкалыырын, хайдах туттарбытын үөрэниэхпит. Уонна саамай сүрүнэ холобура хас биирдии маннык программаны проегы оҥорор буолахпыт. Чэ, ол проегы оҥорорго биһиги бириэмэлээх буолуохпутун наада. Холобура, 2-3 час атын дьыаланан дьарыктаммакка, именно бу программанан үлэлииргэ бэйэҕит уже туспа оҥорор устар былааннанар буоллаххытына, 2-3 час уже ол эрэ программанан үлэлиигит. Сөп, это ол маннык бу эрэ проегынан. Ол иһин, холобура, кыратык бастаан бу сюжеты устан барамын баран чайдаан кэлиэм диир эбит буоллаххытына, уже туоххут кадргыт хамнаан хаалыан сөп, туоххут камеран хамнаан хаалыан сөп, ол иһин хаҥаттаан барытын уларытыаххытын сөп буолан хаалар сөп. Ол курдук биһиги биир биир кадры оҥорорго биһиэхэ 12-15 кыччаабыта хаартыска наада. Сөп, ол иһин бириэмэни эрэйэр. Вот ити курдук бу курска стоп motion диэҥҥэ основной туохтарынан үөрэниэхпит. Бу манна любой ким баҕалаах, ким сатабыллаах, творческай киһи киирэн суруттарыаххытын сөп. Курс 2 нэдиэлэ барар, графигын, былаанын туохха WhatsApp-ка ыытыахпыт. Сөп. Уонна Арай билэр буоллахпытына ити программаны хатан үлэлиир буоллахпытына Ата хатан үлэлиир буоллаххына атын тохтарга киириэххитин сөп дии. Бу манна мин хатаабат үөрэниэн баҕалаах дьоннор үөрэтэбин. Сатыыр дьоннор баһаалыста атын биэс хайысхаттан атын хайысханы таларгытыгар. Сөп, уонна вопростар баар буолтарына эппиэттииргэ бэлэммит. Бу программа уонна үчүгэй диэн оҕолорго проект оҥорон оҕолор да оҥоруохтарын сөп, оҕолору да кытта устуоххутун сөп, холобура персонажтаргытын оҕолор оҥороннор оҥоруохтарын сөп, объемнай да туохтары оҥоруохха сөп, маннык сытыары уруһуйдары да оҥоруохха сөп сөп. Манна туох курс барытын быһаарсан чүй баайтык үөрэтиэхпит. Сөп, ким суруттарыан баҕалаах график таҕыстаҕына суруттараргытыгар. Бүтүн бириэмэ онлайн программада. Ахоох онлайн программа буотах миэнэ приложение бу стоп motion диэн программаҕа бар аха. А то уопсай вопростарга билим Мария Петровна түм бары бааллар диэхтэрин сөп буолла. Аха, уопсай вопроска Чэпчэ бу салгыы Вячеслав Шисавович кэлиэхтээх, киириэхтээх этэ уонна Николай Васильевич пока ону кэтэһэр бириэмэбитигэр боппуруостар. Ким туох ыйытыылааҕый? Чаһыыта хастан буолуон сөбүй? Аны ол лектордары кытары быһаарсаҕыт. Туохтан саҕаланар? Анна Алексеевна киэнэ понедельниктан саҕаланар. Adobe Animate. Сөп уонна буоллаҕына түмүгэр биһиги уопсайынан хас биирдии участник продуктаах тахсыан наада. Оҥорон, үлэ үлэҕитин оҥорон түмүктээн сахалыы контены элбэтиэхпитин наада. Оҕолорбутугар анаан. Кластер сүрүн сыала-соруга ол. Уонна будущем үлэҕититтэн хамнаскытыттан көрөммүт маай ыйга итоговый мероприятие тэрийиэхпит. Онно оттон үлэлэргититтэн көрөммүт номинациялары иһин аныахпыт. Сөп. Уонна өссө туох вопрос баар буолуон сөбүй? Эһиги бэҕэт организацияҕыт ханна баарый? Биһи бэйэбит Чурапчы нэһилиэгэр Улыбка уһуйаан иһинэн ануо тэриммиппит уонна бу граҥҥа кыттаммыт үлэлии-хамныы олоробут. Чурапчылар. Сөп вопрос тоҕо баар быһаларда. Бу хойутаан киирбиттэр ситэ истибэтибит диэбиттэр. Бу биэс технологиянан бары бэйэбит талбыт технологиябытынан холобур биир технологияҕа 20 киһиэхэ диэри босхо буолар. Онтон сүүрбэттэн таҕыстылар эрэ уже платнай буолаллар. Уонна биир киһи холобур хас да технология үөрэнэр буоллаҕына, кини бииригэр эрэ босхо үөрэнэр, онно салгыы платнай буолар. Сыаната барыта үстүү тыһыынчалар да? Сүрбэ иһигэр киирбиппин хайдах билэбиний? Бу семинар бүттэҕинэ биһи приложение туох ыытыахпыт? Форма ыытыахпыт, ол онно успейдаан суруйтарыаххытын наада, биэс хайысханан. Ким диэн туох этэй инструменты? Таймпад диэн туох ыытыахпыт. Файл ыытыахпыт, онно киирэҥҥит суруттарыаххытын наада. Ага, здравствуйте, бу наһаа үчүгэйбитчи гран сүүйбүккүт, отон ылбыккыт, ону тиграҥҥыт суммата тэппий, уонна ону ханна тутуннугут диэн ыйытыахпын баҕарабын. Бу приобрели Аһа, биһи буоллаҕына туох этэй? Дьиҥэр улахан суммаҕа ыһырыйбыппыт сөп, аны ити саха тылын сайыннарыыга били лимит кыччаан хаалан баҕарбыт суммабытыттан кыраны ылбыппыт. Ол иһин ити биир мультик оҥоттордубут, оҥотторо сылдьабыт, дьиҥинэн в идеале алта мультик оҥотторуохтаах этибит. Ол да буоллар мультик оҥоһулла сылдьар, оборудование ылынныбыт. Уонна то бэйэбит курдук биир өйдөөх аналаах дьону буламмыт бу кластер иккис этаабыгар киирэн эрэбит. Бастакы программаҕа төһө өр үөрэтэллэрий диэн вопрос киирбит. Биир ый устата. Нэдиэлэҕэ иккитэ ыытыллар, ону таһынан эбии сорудахтардаах буолар. Холобур, бэйэҕит самостоятельно олороҥҥут толороҕут. Өссө итим эрэ эһи детсадкытыгар ити мультстудия баар дуу, Сиреневая мультстудия диэн били. Ону үлэлэтэ Сиреневая сылдьаҕыт? баар аха, педагогтар тутталлар. Бу ордук стоп Тутталлар. моушеҥҥа аха. Ааха. Мин эмиэ нэдиэһинэ топ моушен наһаа табыгастаах үчүгэй баар программа иитээччилэргэ биһиэмэ тутта сылдьабыт. Онтон бу туоҕу үчүгэй баатык үлэтиэхпитин баҕарабыт даҕаны хайда эрэ илиибит атахпыт онно олох барбат ити сиреневай студияҕа. Сиреневай студияҕа үчүгэй диэн били туох фонун иһин бэйэҥ ырытан биэрэҕин уонна камераны сыһыаран баран эргитэ сылдьарга удобный. Ааха, тыты камерата мөлтөх туча оннук курдук. Биир детсадка хас киһи анимациянан дьарыктанарый диэн вопрос киирбит. Биһи детсад бүтэрдэ. Эбэтэр хайдах Биир детсадка. Биир детсадка хас киһи анимация Оттон бэйэҕит быһаарар буоллахха хас киһи дьарыктанара. Холобур, баҕалаах дьоннор дьарыктаналлара сүрдээх элбэх үлэни оҥорон таһаарар буолар. Онтон онтон эһиги садиккытыгар диэбиттэр. Биһи садиктар 5-6 кыыс тугунан анимациянан дьарыктанар арааһынай технологияларынан. Наһаа үчүгэй 5-6 элбэх буолар биир санаанан үлэлииллэрэ дии. Вот эти техническэй өттүгэр сыһыаннаах кыргыттары сыл аайы сыһыаран иһэбит. Ону таһынан били тиһиликкэ оҕо саас диэн видео конкурстаахпыт дьэ. Бары тэн иһинстэргит буолуо. Ол чэрчитинэн онно бу кластер чэрчитинэн осынан туох хайаарынабыт. Медиа сады диэн. сетевой сеттэнэн сотрудничество партнерствоны кэҥэтээри үлэбитин хайыннараары былаанныыбыт. Музыкальный руководитель уонна физ-инструктор ити граҥҥа хайдах кыттыһалларый диэн вопрос киирбит. Оттон бэйэҕэ детсадкытыгар да эбэтэр биһи грамотыгар Биир грамота кытта дьон. А, эһиэхэ диэбиттэр. Эһиэхэ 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 музыкальнай буолуо. салайааччы мультфильммытыгар холобур ырыа айаллар. Хоһоон суруйаллар, ырыа айаллар, оҕолору ыллаталлар. Физ-инструктордар буоллаҕына араанай движениелар ити физ-минуткаларга комплекс упражнений бэйэлэрэ толкуйдаан таһаараннар оҕолору үөрэтэллэр, усталлар уонна бу контеҥҥа уган биэрэллэр. Сүрдээх элбэх үлэлээхтэр бары кыттыһаннар олох творческай команда быһыытынан. Детсадкытыгар хас доп образование үлэлиир иитээччи баарый? Түөт эбии үөрэхтээһин педагога бар. Оччоҕуна эһиги атын детсадтарга эмиэ сотрудничестволаһаҕыт да? Үлэлэрин иһин Аһааттан бу бары социальнай партнерствоҕа тахсаары кэҥэтээри бу эмиэ биир хайысха быһыытынан. Уонна вопрос ыйытабын. Ити 20 бесплатнай тоха киирэргэ хайдах хайыыбытый бу манна уже сылдьар заявка бырахпыт дьоннор киирэбит дуу или атын форманан толорабыт? Атын атын форма ыытыахпыт группаҕа ол онно по технологиям киирэҥи суруттараарын. Онтон сетевой холбоһук арыйар буллаххыттан биһи бу группаттан билэхпиттэмми киирээри ол сетевойга Группаттан тахсан хаалыман ол сетевойга туох уларыйыы киирэрин, туох хамсааһын тахсарын барытын ол группаҕа ыытан иһиэхпит. Оннуттан баҕалаахтар заявканан дуогабар түһэ Списка киирэр. Ону туох через договор социальное партнерствоны олохтооммут салгыы үлэлиэхпит. Так, блин, время бүтэн эрэр эмиэ хаҥас ссылка ыытыахпыт. Лектордарбыт. Үлэликтэр, аха. Өссө туох вопрос баарый? Ити Stop Motion студия оборудованиетын сыаната төһө буоларый примерно? Отуту кыайбат быһалаах этэ. Отуттуончаны. Ол иһигэр светильнигэ баар, веб-камерата баар, уоннаттан инструкция иһин. Аҕыйах фоннаах иһин. Бу билигин дьахтардар эрийэ дьиҥ өссө. Бу маны программанан үлэргитигэр туспа штаттаах үлэһиттэр бааллар да эһиэхэ? Олох, олох энтузиаст үлэһиттэр бириэмэ ордорунан аһаа дьарыктаналлар. Хас буоллаҕына ити телестудиябыт тэбии үөрэхтээһин быһыытынан штат. Алло, Николай Дороба, ити группаҕа киирэҕин да бу дьоммутун мин биир курска саҕалана турар онно бэйэҥ технологияҕын кэпсиэм этэ. Вячеслав Вячеславович киирдин да? Араларын аха киирдим иһиллэр да. Чэ, бэйэҥ тускунан аһаа билиһиннэр уоннаттан үөрэтэр технологияҕы, программаҕын хайдах быһыылаахтык ыытылларын билиһиннэрэргэр. Оттон веб-камерам суох, к сожалению, хэп. Билигин тохтон киирэн олорон компьютерный компьютерный кулка киирдим спайдаваккабын. Туох бэйэм аатым Егоров Вячеслав диэн, оттон уже питтере боло IT-генератор диэн компаниялаахпыт. Являемся резидентами IT-парка. Дьокуускай куоракка барбыт. 2015 сылтан биһи уже дьарыктанабыт компьютернай графиканан, анимация оҥороһунунан уонна иммерсивный технологиянан эмиэ. То есть это технология виртуальной реальности, дополненной реальности диэн дьарыгырабыт. Вот, уонна оттон бу арыт ардыгар улахан дьоннор үөрэтээччибит. Ол сайынан ити анимация, компьютерная графика хайысхатыгар хайдан баалаах дьоннору оттон консультациялааччыбыт, үөрэтээччибит. Онтон бу Мария биһитин ыҥыран эһи туох кластерга эмиэ баҕалаах дьоннору оттон уопсайынан инникитигэр анимация өттүгэр проект оҥортон баҕалаах дьоннорго оттон үөрэтэр буолахпыт диэмэ Анна улаана курспут туох буолуоҕа били комбинированный комбинированный диэн улаата 2D-ны уруһуйдары уонна 3D модельдары тэҥҥэ холбооммут анимация оҥорорго көрдөрүөхпүт үөрэтиэхпит. Аха, онно биһи хайыахпыт чисто анимация оҥорорго, то есть хайдах хамсатааһыны эрэ үөрэтиэхпит. Уонна туох диэн баар били. Рендер диэн процесс бар хэп, то есть биһи оҥорбут тохторбутун видео оҥорон таһарыахха наада. Ол ону хайдах оҥороллорун эмиэ көрдөрүөхпүт үөрэтиэхпит. Звук хайдах эбэр үөрэтиэхпит, онон уже хайыр курдук гына полноценный анимационный проект оҥорон таһаарарга үөрэтиэхпит. Оттон биһи биһи билэбит нэһиэхэ ыыппыттар буолла дии, скорее всего, группаҕа, Ютубка бэйэбит каналлаахпыт. Онно орут ардыгар таһарааччыбыт. Ону маны. Ханнык программаҕа диэбиттэр? Ханнык программа? Так, скорее всего, икки программаны туттарбыт боло, блендеры. Кыртык, кыртык фото Саҥа сүтэн хаалла. Звук Билигин бар да, иһиллэр да? Кэллэ. Аха. Үс программаны үс программаны туттарбыт буолуо биһи. Бастатан туран Blender, хаама астында программат Blender буолуоҕа. Үксүн процесс онно барыаҕа. Оттон ардыгар биирдэ Photoshop туттуохпут, онно кыратык картинкалары көннөрөн иһин биэриэхпит сөп. Хорох картинкалары кырдык көннөрөргө хайга Photoshop туттуохпут. Онтон бүтэһигэр булан Adobe Premiere диэн программаҕа барытын холбуохпут. Видеону, звукпутун, текст, текстары эгин эбэрбитигэр ити кимиэхэ эрэ жестко тыһыр этэ. Кимиэхэ эрэ жестко тыһыр хостес бар. Ону хайыахпыт үс программа туттахпыт да Photoshop, Blender уонна Adobe Premiere диэн. Adobe Premiere диэн видеоредактор холбуур барытын. Звуккутун, картинкаларгытын, текстаргытын, видеону холбуут. Блендерга анимациятын оҥорукпут. Вот. Киирэн да үөрэнэ. Онно коротко таппыт ноннук. Звуккутун баһаалыста арын. Сөп, Вячеслав Вячеславовичка туох боппуруостар баалларый? Компьютернай уруһуй да диэбиттэр. Бут мультиктаргыт ханыктары диэн. Ыыппыппыт не ссылкалары эһиэхэ портфолиоларбытын. Мария эһиэхэ сэбитэтиҕэ группаҕа, да? Группаҕа ыыппытым, били 3D оҕолор оскуолаҕа кылааска үөрэнэ олорор мультиктарын ыыппытым дии. Ол автора дии. Вячеслав Вячеславович. Оттон элбэхтэр биһиэхэ проекторбыт. Проекторбыт элбэхтэр. Мен вопрос биэрэбин доо. Аха, бастатан туран буоллаҕына, Ютубка ссылка, Ютубка ким диэн көрдөтөн булабытай эһигини? Аха. Уонна буллаҕына туох диэн. Бу Blender, Photoshop уонна Adobe Premiere бу үс программаны үһүөннэрин үһүөннэригэр хатаан үлэлиир буоллахпытына кирэбиттэ эһиэхэ. Билиҥҥи Мариялыын задачабыт диэн эһиэхэ адаптируйдахпытын наада, упрощайдахпытын наада. Биһи урут оттон иһин тугара хатыыр дьон үөрэтэр этибит. Онтон биһи билин балаана уже өйдөөтөхпүт диэ. Баҕалаах дьоннор баалар, но билиилэрэ хохтулаа диэ. Ол иһин онно адаптируйдааммыт тугу да хатаабыт дьоннорго диэмин хайыахпыт боростуойдук. Наһаа маннык тухары ыарахан оҥороппут суоҕа. Бастаан били маннык эти туох мультиктарын баалар бытта эти Фингер Индия курдук тарбахтар хамсааһыннара, илэр хамсааһыннара кырдык ыарахан хамсааһыннара уохтары уопсайынан хайыахпыт. Бу мин демонстрация үлэлээбит просто демонстрациябын үлэлээбит. Доступ берехтэрэ да уһукту. Канал хайдан. Первые навыки биэрэ балахаччон. Да, базовые, базовые навыки, базовые навыки. Онтон буллаҕына, онтон да мин санаабар туох буоларыга билим. Дьон өйдүөҕэ бээтэ. Миэхэ үчүгэй хатынар эбит дуу, куһаҕан хатынар эбит дуу, дальше. Устамын диэн. Онтон Мэхэнэ уже кисета пин бар болар болу. Мария Мария оны хин тукуду жара болу. Хин бир дальше хинди барыктаах булади. Хин бир уровеньлерге араарагын. Базовый продвинутый уже. Антон ол программалары иһи биэрэ да? Туох программалары? А, ссылкаларын ыытыахпыт. Ссылкаларын. Они, короче, Blender босхо, он бесплатный. Хэп. Adobe Premiere, он на Photoshop, они платные. Или пробный период тахтар. Хэп. Аны биһиэхэ доктор пиратскайдар баалар. А, торрент через пиратскай хайыктарын өп булуй. Хайатынара. Аты биһи Организацияга биһи Adobe Ага. алҕас Adobe-ка биһи манны үөрэммиппит дьэһиэхэ. Аха. Ол программаны тааппыт. Аха. Аха. Улаханнык долгуйумаҥ, куттанымаҥ, потому что вы улахан организация буотаххыт, эйэхэ ким даҕаны кэлэн штрафты хайыһыга пиратскай Билин болана доступ доступ бериликтер даҕаны экрана демонстрация экрана. Мария, бу Николай Николайга тыыр буолаах улахамадык. Кимиэхэ улахамадык да сыһыыр. Николай А, Христина Павлова тыһырабит. Баһалыста арааран. О, мин тоҕо Ага, деше буолла. Мария, бааста миэхэ доступ берехит да экранга. Демонстрация экрана. Хайанна да кэллэ да? Көстөллөр дии. Холбоно иликти. Дьэ кэллэ, бар буолла. Так, поделиться диэн, а то опсайынан бу каналбыт араас-араас контенттардаах манна. Анимация эрэ кэннэ буолбакка, видеоуроктарын бааллар, программирование эмиэ баар манна, Roblox кэннэ. Наһаа часто выкладывайдааппыт, каналбытын видео гыммаппыт. Бу портфолио бу манна бар киирэн көрөххүт. Араас проекттар. Чисто бу анимация кэннэрэ. Атын да проекттар эмиэ бааллар. Бу игин. Бу 3D. Үксүн 3D-нан оҥоробут биһи. 2D-ны аҕыйахта оҥоробут. Бу маннык игин бу. Бу ыарахан анимациялар. Наһаа манныктары оҥороххут суоҕа иһи, конечно, хэп. Айына то базовыйга рече простой оҕус буолуоҕа. Биһи бу манныгы оҥорорго үөрэнэргэ биэстэн тахха сыл үөрэнэхпит диэбэбит. Үөрэнэппит. Биир ый устата үөрэнэн манныгы оҥорорго, конечно, сатаммат буоллаҕа дии. Онтон били маннык туох диэн итинник векторный персонаж эн диэн киһин интернеттэн булан уган оҥорон хөп хамсатыан хөп чуолла да? Да, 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 вот ити мин эппитим диһэп ити ассет диэн аттана хөп. Ассеттар диэн аттаналар. Биһи просто ол интернетка картинкалары булап булаа диһэп. Допустим, биһи бу маннык курдук мультиктар оҥороппут, но в 3D. Бу кара Ото бу мен ыарахан оҕус, конечно, бу ыарахан оҕус эбит. Не тот пример көрдөрдүм. Өссө боростойдар баар буолааччылар да. Бу маннык курдук киһи. Ырыа хоһооҥҥо нааш өйдүү оскуолаҕа уһуйааҥҥа ол Аха. элбэх табыгастаах буолуо эбит. Манныгы оҥорорго өссө наһаа ыарахан оһох. Базовый принциптэр базовый принциптэр буолуохтара. А так, аха, биһи маннык үксүн маннык хайыахпыт. Бэйэбит тугунан уруһуйдуохпут суоҕа, моделлэри оҥорбут суоҕа, биһи барыта бэлэмнэри булан хайыахпыт. Бэлэмнэри булан. Хамсатар, хамсата үөрэ. Спасибо, наһаа үчүгэй. Интириэһинэй баай эбит. Суртарыым. Чэ, Вячеслав Вячеславовичка махтал. Өссө вопрос бар дуу? Баҕалаах дии. Чэ, салгыы баран иһиэххэйин. Өссө биир уһуйааччыбыт Павлов Николай Васильевич бэйэтин үлэтин-хамнаһын билиһиннэриэҕэ уонна технологиятын хайдах үөрэтэрин эмиэ билиһиннэрэргэ көрдөһөбүт. Николай Васильевич. Холбоно да? Аха, кэллэ. Аха. Здравствуйте. Мен Николай Олегович диэммин. Олегович. Мен булланы мультфильмы оҥорбутум ыраатта диэбэппин. Хас сыл буолта буолла? Үс ыйын сыл буолта буолла. Үөрэтэр, эһиэхэ үөрэтэр былааным диэн маннык. Ити мультфильмы оҥорорго элбэх ньыма баар. Холобура, уруһуйунан да булуон сөп компьютерга, хаартысканан да булуон сөп. Онон холобура, ол иһин санаатахпына, бу бу санаатахпына, бэйэм билэр программабын үөрэтиэм уонна анимация, мультфильм диэн суолтатын туох өйдөбүллээҕин хайдах уопсай оҥоһуллан оҥоһуллар өйдөбүллэрин кэпсиэххин баҕардым. Ону ол по ходу үөрэтии кэмигэр кэпсэтэн быһаарсан иһиэхпит буоллаҕа. Аудитория дьон тугу баҕарарый, тугу диэрий диэнтэн. Онон холобура мин үөрэтэрим ол анимация буолуо уонна ити араас образ сценарийтан саҕалаан уонна Тохтоон оруогум мин эн бэйэн уруһуйдаар оҥор. Звуккутун баһаалыстар Оттон анимация холобура иһин биир киинэ курдук буолар, ол иһин туохха буолан киинэттэн атын лаппа. Онон холобура киинэ уопсай өйдөбүллэрэ эмиэ иһин биир бааллар. Ону иһин тутуһан холобура өлөр диэн аналаахпын. Бүттэ, этэрим бүтэр. Николай Олегович, программаҕын билиһиннэрэҕин? Ханнык программаный? Аниме студия Pro диэн. Кини буолаанытын 2D диэн мультфильм оҥорор. Билигин саҥа обновленный программа Мохо диэн ааттаах. Мин билигин үлэлиир Аниме студия Pro диэн. Онно оҥорорго үөрэтиэхпин сөп. Платная программа, да? Ити буоллаҕына мин платнай кэнники платнай хоругу платнай это хоругу бесплатный. Онон бесплатнайын то көрүөххэ сөп. Кини буоллаҕына туох оҥорорго үөрэнэргэ дөбөҥ эбит. Бэйэм ити үөрэммитим самостоятельно. Онон холобура кыаллан сөп диэн санаатым. Оччо сложная суох киһи үөрэнэргэ. Уонна онтон холобура оҥоруон баҕалаах дьоҥҥо түргэнник үөрэнэн оҥоруон баҕалаах дьоҥҥо сөптөөх быһыылаах. Холобура мин ити дьоҥҥо туруортарбытым программаны хайдах установкалары чуолкайдар кыаҕым суох. Ити Вячеслав Вячеславович эппитин курдук Adobe Premiere Pro диэн Adobe Premiere диэн видеомонтаж программата бар. Ол программа онтон эмиэ оҥорорго иһин биир наадалаах буолар ама ол Adobe Premiere именно кыратык кэпсиэххэ сөп. Adobe Premiere буолааны ол видео файлары холбоон биир киинэни оҥорор программа. Онно то звук киирэр, туох музыка киирэр, то барытыгар туһалаах. И бэйэт холобура мультфильм оҥорбоккор видео оҥорон бараҥҥыт онтугатын кэнники туһаныаххытын сөп. Детсаакытыгар устан баран монтажтарга үөрэнэр буоллахха почти. Adobe Premiere-гэ. Оннук. Николай Олегович мультиктарын Ютубка көрбүт буолуохтааххыт. Биирэ ийэм лэппиэскэтэ диэн, сүрдээх элбэх просмотрдаах. Биирэ буоллаҕына ханнык этэй, Николай Олегович? Байанай диэн. А, Байанай. Тэнники буоллаҕына Лукаҕа хайаабыппыт, тылбаастыы сылдьыппыт, эбискэй мультфильмнары элбэх тылбаастаан көрдөрө сылдьыппыт. Ол хаһан НБК ыраатта. Ол көрдөрбүппүт. Билигин те эмиэ оннук үлэлии сылдьаллар. Тылбаас студията. Николай Николай Олегович дорообо. Эһиги YouTube каналлааххыт А Николай Павлов диэн буолуо. YouTube каналбыт. Спасибо. Онно булаан. То онно аатын да хордоххо таххара ду ийэм лэппиэскэтэ диэн эбэтэр байанай диэтэххэ барбаан көрөрө. Аны ол дьарыктарга туох атын нэдиэлэҕэ үстэ диэн кэпсэппиппит иккитэ холобура миин кытта уонна үсүһү буолланна бэйэҕит оҥороргутугар. Үөрэниигэ оттон самостоятельнай үлэ элбэх туһалаах эбит. Холобура оччоно киһи бэйэтэ хаһыстаҕына бэйэтэ үөрэнэр. Онон миэнтэн тутуһаатыахпыт, мин кэпсиирбин кэпсиэҕим. Онно холобура үбүлээн, атаах ол үксүн бэйэҕит оҥордоххутуна бэйэҕитигэр киириэҕэ түргэнник. Атын тугу сатыыр буолуохтаахпытый биһи? Тугаты бэтим туох дэбил хуох. Бастыгытыр. Багала буллахатын. То компьютерга баһаса буоллахатын түһэп булар не. Таки программа установкалааһын темата буллаҕына торрент через установкалаан көрүөхпүт. Уонна то блин бу сизик сан семи туох ти. Сорох программа иһин сүдүллээх буолан хаалар онтон походу быыс хайаҕас буламмыт бары установкаланарга курдук дьаһаныахпыт. Тарааннык буолара буолуо. Но били бу диэн эттэххин көҥүлэммэт туохтарынан муньуурдадан эрэ баҕар киһи установкалыыра буолуо. Хотя бы буолла. Оттон сүбэлэһиэххэ наада буолла. Ол установкалаан үөрэнэргэ киһи. Итиннэ мин этиилээхпин хэп, хайыахпыт итиннэ биһи бары. Список оҥороппут ханнык программалар наадаларын уонна биир облакаҕа быраҕан кээһиэхпит качайдаан барыммыт пиратскайдары. Торрент диэн бар. Язык обучения ыйыппыттар. На якутском или на русском нет? А, то сахалыы да кэпсиэххэ в основном сахалыы было, если вот кому-то непонятно, можно, конечно, по-русски постараться. Это не проблема, скорее всего. Бастаан установка кэмигэр дьэ кырдьык уһун бириэмэ ололоро буолуо дии, онтон иһин баран иһиэҕэ дии. А бастаан ол үөрэниэххэ түнэ хайаан даҕаны установкалыаххытын наада буолуо. Оны установкалаан баран хотя бы час үлэлиигин аңыт какие инструменты баалларын бэйэҕитигэр көрөн үөрэтиэххитин наада буолуо. Холобура уруогу бириэмэнэн ыыталарбар курдук гына. Уонна, кстати, уроктар баалар Ютубка. Ити меню этер программа бар. Ону эми базовый курдук көрөн кэбистэххэ бэйэтигэр үчүгэй буолуо этэ. Көмө материал курдук. Ютубка Эрдэттэн холобура суруйан баалар утаарын уроктар. дии. Ханнык программалары установкалыырбытын. Ба, ити кимиэхэ эттэн? А, то бу группаҕа ыытаарын дии. Ханнык программалары установкалыахтаахпытын. Ханнык группаҕа технологияны талбыккытынан ол группаҕа ол же ссылкалары ыытыахтара. Спасибо. Николай Олеговичка все туох вопрос баарый? Уох баһылаах. Өйдөнөр баайта кэпсээтим бу хайдах Маннык Ду баһылаах. интерес суох ту. В общем, там вопрос, вопрос сразу баар Павла. Ну, по ходу дела үлэҕитигэр киин истэххитинэ, то бу уже баҕалаах буолаҥҥыт кэлбиккит буолуо манна. Ол иһин тон бэт ну хайан иһиэххит буолааччы. Кимиэхэ хатаныы, кимиэхэ хатарымы оҕону главное буолан үөрэнэн иһиҥэ. Оннук. Оҥорор айар тутар дьон ахсаана эбиллэн иһиэтэ оҕолорбут. Сахалыы контейнер дэлэйдик көрөр, туттар буолалларын курдук. Эп, өссө туох баар мин бүттүм быһыылаах. Истэбин бу пока. Сөп. Чэ уонна все туох вопрос? Туох дьон айтабыт да, үлэ кэмигэр холобура кыайан үөрэх кэмигэр тиийбэтэхпитинэ видеозаписка оҥороҕут да? Уосана занятиялара. Той тэргин билигин саас саамай үлэ үксүүр кэмэ буоллаай. Ол кэмҥэ баар кыайан кииримиэхпитин сөп. Режимин уонна расписаниены уопсай сүбэлэһэн баран ол талыахха буолар дии. Группаҕа уопсай сүбэлэһэн баран расписаниеҕытын быһаарарын, онно да желательно бары баар буолуоххутун наада, кыттыыны ылыаххыт наада, онтон төһө кыалларынан записьтыы сатыахтара. Арба туохха YouTube каналга биир урок баар этэ. Эти аниме студия туһунан кэпсээбит уруогум. Видео запиһа. Ону ссылкатын буллахпына ыытыаҕым. Ону көрөөрүҥ эрэ хата. Программалары төһө күүстээх компьютер кыайары, Adobe Premiere, Blender диэн ыйытыы киирдэ. Вячеслав Вячеславович биэрэ дуо? А, тут инде туох наһаа күстээх да буолбакка средне бассыаҕа хайдах Adobe Blender им пример наһаа требовательный да бараттар ол иһин биһи кинилэр таллахпыт де. А так ты уже там After Effects им там допустим олор олор требовательный ага. Наһаа нык потах. В принципе чуть сильнее офисного диэххэ. Видеокарталаах буолун надо, самое главное. Видеокарталаах буолун надо. Желательно тох GTX диэн. GTX 1050 еще был это. Оттон оттон картик Ну, хантан билэбит. Ото кэдик хаһи баһарса балаххат ити вопроһугар. Ото манык барсойдук манык атык хаһаптым. Главное видеокарталаах болунча. Видеокарталаах, онтон уже атына ча хадара киһи хайыппыт. Картык тормозик нега бар хорторго. Это туох процессор били 1 терабайттаах свободно хайыпти. 1 терабайттаах хаппылары улаһы. Потому что это улахан проектор оҥорбох булахпыт диби. Каракай проектор булаа дии бириткаларын. Олиһин кайяга Кыратык тухта Аха, кимтэн итаат? Аха. Туох 205 гигалаах ноутбук кыайар дуу? 205 гигабайт ити тугун эппитиҥ боло накопителин, то есть карт. Накопитель, ага. Ага, это ролон няват, это ролон няват. Самое главное процессор и видеокарта. Видеокарта диэн тугуй? Видеокарта диэн Видеокарта диэн Память да. Видео памяти, короче. Это я не знаю, как это объяснить. Если честно, упрощай, да. Ону Расчеттан таһары расчет расчет оҥорор өйө диэбит курдук хэп. Онтон ити хард хардыҥ диэн булааны маннык объем памяти буоллаҕа дии. Объем маннык төһө элбэх маннык файл загрузкалыккын хэбин. Там видеолары, картинкалары хэп. Графикатын иин хайыр тохто видеокарта. График, видео, ага, графикатын таһарар туоҕа ити расчет оҥорор диэбит курдук. Антон өссө туох тема Ноутбук иһигэр бэйэтигэр баар, получается. Ноутбуктарга, да, встроенный буолааччы. Ноутбуктарга встроенный буолааччы. Но ноутбукка үлэлиирбит ордук буолаа дии. Компьютер өстөрдүк. Видео, видео памятин кыйара какая модель где? Модель каттан. А то, конечно, желательно GTX 1050 буолара ордук, конечно. Но любая из серии GTX бастыаҕа. Там 700, 700 индиан баллар это. Эһиги кетер программаларгытын көдьүтүөм дьарай мин установкалаарыбын ону наһаа элбэх тахсааччы дии. Онто хайатын талыахпын сөбүөбүт ол. Оттон группаҕа үөрэтэр аха лектордаргыт анал А, үөрэхпит хаҕыллахтарына до до обучения биһи бартын ытыахпыт. До обучения все ссылки отправим, инструкция ытыахпыт, картык видеозапись тыаҕым мен. Видеозапись тыаҕым хайдах установкаларгыт нэгин. Онно ыламмын ытыаҕым. Хорошо. Сөп. Эпчи бириэмэбит бу эмиэ бүтэн эрэр. Сөп, убастабыллаах семинар кыттыылаахтарыгар киирэн истибиккитигэр барҕа махтал. Лектордарбытыгар эмиэ бэйэҕит сатабылгытын үллэстэргитигэр эмиэ махтанабыт. Уонна оттон кластербыт үлэтэ наһаа үчүгдүк табыллан, аһыллан, өссө сахалыы контены оҥорор дьон ахсаана элбии кэҥии турдун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Уонна то туох баар организационнай вопростар барыта уопсай группаҕа буолуохтара уонна биэс технологиянан араҕыстаххытына онно эмиэ группалар истэригэр эмиэ туһунан ырытыһыы, быһаарсыы ыытыллар. Аха. Мария Петровна, аха. Граҥҥыт иккис этаба саҕаламмытынан эҕэрдэлиибит уонна махтанабыт. Бу иккис этап оттон бу семинаристан бараммын хаамай уустук, хаамай ыарахан этаба хааланна дии саныыбын. Дьону онлайн үөрэтэр хаҕа уустук хуох буоллаа дии. Онуттан эһиэхэ тулууру биһиэхэ биһиэхэ то туруоруммут сыалбытын наһаа ньиэрбэҕитин бараабаккытын этэҥҥэ үөрэммит киһи диэн. Аха. Дьэ махтал. Бары олох сыралбытын сайыннаран Мен өссө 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 биир этэбин да бу бары это ыйыталаһабын точнее бары атын атын улуустарда со всей Якутии бааллар да манна хайдах Оннук быһалаах. Оннук араас улуустартан барыта бааллар. Уопсайа 130-тан тахха киһи этэ бүгүн оттон бу Zoom иһин сүүс иһинэн барбыт быһалаах. Онно туох разделение по группам хастыыр киһи буолар онно группаҕа? Группаҕа төһөн талалларыттан ханныгы талалларыттан көрөр буллахпытчы. Течение дня быһаараллара булу. Средний возраст биллэр да? Уох, онно иһин быһаара иликпит. То желательно бир возрастной категория болар ордук болот, конечно. Үксэ педагоги, учителя, воспитатели, эбии үөрэхтээһин педагогтара үксүлэрэ мин көрдөхпүнэ туох курдук оҕо эйгэтигэр үлэлиир билигин хахылы контент оҥорор интэриэстээх дьоннор устубуттар. Оччоҕуна начинающие индиан араарбаккабыт уопсай бары барабыт дии. Технологиялары иһиттигит, оннуттан быһаарынан бараҥҥыт чопчу талыаххытын наада. Онно өссө тугу ыйытаарымытым. А, онно тугу ыйытаарымытым. Ити хорох улуустарга районный центрдарга туох баар? IT-центр диэннэр бааллар. Если что, онно эмиэ обращайся гыныаххытын сөп буоллаа. Онно компьютердар баар буоллар хорохторго. Күүстээх оҕустар диэбиттэрэ миэхэ. Хотя очень было бы. Оттон если что, Онно үөрэтэллэр биһигини. Үчүгэй баҕайытык үөрэтэллэр. Үчүгэй Оттон Если что-то биһи мантан мантан эмиэ кэпсэтэн биэрэхпитин сөп. Билэттиибин кинилэри орохторуттан наһаа барларын батах. Хайыхтара ханнык эрэ бириэмэни выделяйдыхтара буолла диэн ону үөрэнэ IT IT центр диэн Тааттаҕа баар доннук. Тааттаҕа Точка роста киирэр доннукка. Точка росталарга эми компьютердар бааллар буолааҕа ха. Точка роста онно хорох библиотекаларга бааллар онно өссө. Оччоҕуна биһи холобура дэриэбинэбитин точка роста баар буолла олору кытта хайыахпытын сөп диэбит Ага, да, да. Мария Петровна Хуру-Курьер, пожалуйста, вот выделите нам так столько-то времени в месяц для обучения педагогов тен Биһи мантан уже Министерство инноваций кытта кэпсэтэбит, онно уже хайыблахпытта. Хорохторганы дилери компьютердерин нохуллааны. Үчүгэй итии киирдэ, аха, холобур, олох кыаллыбат өттүтүгэр оннук суолу тобулуохха сөп. Онтон Онно мен куораттар биир биир тохтаахпын хэп көрдөһүүлээхпин хэп желательно группаҕа не больше 20 болар үчүгэй буолуо этэ потому что наһаа элбэх киһи улаан эмиэ били скорость обучения батараалар Тан уонна скорость понимания эмиэ элбэттэн элбэх былааны уже устук оҕус болар бу. Ну, эһиэхэҕэ точно нет. Киеваҕа киирэрэ бу. Оттон оннук наһаа маннык туох буоллаҕына холобур подгруппаны эмиэ араарыахпытын сөп буоллаа дии. Эбэтэр бириэмэтин уларытан Оттон тө көстөн иһиэҕэ, ну пока улаханнык тохто диэн киһи этэр тоҕо була. Ну тугун көрүөххэ наада били бириэмэлэринэн, хадары бириэмэлэрин табыахха наада дии. У всех занятость же разная. Сөп бу өрөбүллэргэ оттон хайыахпыт чуолкайданыаҕа ким ханнык группаҕа төһө элбэх киһи суруттарбыта. Кэнтэн эмиэ быһаарсыахпыт. Николай готовый сценарийынан мультик оҥорооччуккун да? Хакаска? Иһилиним да. Иһиллэҕин Холбоно да. Баһыыба, оттон ону билбэтим, конечно, көрүөххэ сөп буолла, бастаан токуйда. Көрөн баран. Аны холобура үөрэнэр баҕалаах буоллаххына сообщение оҥоруохха сөп буолуо, оччону үөрэнэргэр эмиэ ордук буолуо этэ. Оннук. Уонна бити өссө да. Ити тугу ол точка роста кыдьы хайыр үчүгэй эбит. Ол кинилэр ол программаны установкаларга уонна көмөлөһөттөн буоллаҕа. Холобура, онтон дальше эһиги ол нэһилиэккэ баар дьоннору эмиэ үөрэтиэххитин сөп буолаа бэйэҕит ол хаалбыт программаны, установкалыыр программаны. Пожалуйста, программалар били преподавателлэр слайдтар баарды дьэ онно сибдэ көрдөрөххүт да таларга. Туха группаҕа ыытыахпыт презентациялары иһин. Премиябит олох ыган кэллэ. Киирэн кыттыбыккытыгар, истибиккитигэр барыгытыгар махтал. Салгыы өссө бэйэ-бэйэбитин кытары чугастык билсэн, алтыһан таһаарыылаахтык үлэлиэхпит диэн эрэнэбит. Махтал. Туох боппуруос үөскүүр даҕаны группаҕа хоруйан иһээрин. Сөп. Николай, Спасибо. бэйэҥ группалааххын да WhatsApp инник үөрэтэр. А пока ох. Ну пока. А то хайыахха буолай. Көстөн иһэрдиҥэ. Дальше. Суруйтараары Николай Олегович эмиэ бэйэтэ туһунан группалаах буолуо. Ол онно Эмиэ уруттаран киирэн үөрэнэн, алтыһан. Хас туох баарый, үөрэтээччи баарый? Биэс. Биэс. Биэс да. А то бу дьоннор талалларыгар тугу көрөн талалларый? Онно биһи анал форма бэлэмнээбиппит, онно ыытыахпыт, ону кинилэр бэйэлэрэ көрөннөр уруттараллар. Программаҕа таатын кытара эһэ ааккыт сурулла сылдьар, онно бэйэлэрэ көрөннөр уруттарыахтара. Ну, бе технические возможности им хайыллара була. Көрүллэрэ була. Кимиэхэ эрэ баҕар баҕар программа турбата им буолуо. Уонна ти туоххутун көрдүбүт программаҕытын бесплатный платный Вячеслав кинэ түрдөн тыһынча диэтэ онно кыттары биһиги тохтоон хаалбыт быһыылаах. А то этте де ол иһин ол иһин оннук платная булаатыахпыт этэ. Аа, кини Толкуйдаамың эти хитини платный диэни туох хайыппыт пиратскайдар еще что булаппыт. Луппала бэтибит. Тан хайыппыт итини толкуйдаамаҥ ол сайынан. Главное туох бэҕэтигэр тугу талын 2D-ны до 3D-ны до биһине үксү 3D буолуоҕа 2D-ны картык фоннарын туохтарын игин 2D-гын эппит биһи. А так персонажын 3D буолуо Хорох ирнен картык 2D-лаах буолуо. Та комбинируйдуохпут туохсайна. 3D, потому что арыча устук, картык устук, чем 2D. Та картык бода, намного устук. Ага. Устук буолуо биһиэхэ Ага. туга хоох надо было. Дылара хоох барыстой программаларда хататахпытын хөп болор ол. Биһи профессиональный ана үөрэх хойдуннарбыт. Ото уонна хайыахатын сөп буолуо. Холобура үөрэнэргитигэр ол компьютерга бэйэҕит эрэ буолбакка сатыыр сыһыаннаах оҕону эмиэ олордуоххутун сөп буолуо. Холобура эдэр киһини, ол киһи холобура сүбэлээн биэриэн сөп уонна бэйэтэ эмиэ дальше үөрэниэн сөп буоллаҕа. Оннук бөҕө буоллаҕа дии. Оҕолорбут үөрэппиттэрэ, онон кыратык сатыыбыт, боростуой программаларын PowerPoint-наан уонна ити Pencil дуааннан ии. Атын ити Атын дьиҥэ Аха. Истэбит. Вячеслав, этэн испитиҥ да? Алло. Блендеры таарыг Алло, блендеры таарыгыммытын мин. Блендер универсальная программа буолла Кини бартын хатыр почти. 2D-ны да хатыр, видео да монтажтыкка хэп, 3D да хэп, баҕа хатыр программа. Блендеры бары педагогтар билэхтэрин наада диэн мин. Блендер диэн программаны. Блендер, блендер аан дойдуга хайгыыллар үчүгэй программа. Уонна тутиһаамай барытын холбуур хайыыр Adobe Premiere видеоредактор эмиэ баһылыктарын наада курдук. Отон бу ким Николай Тары курдук бу Adobe Animate Adobe Animate хаамай туох тэпчике өйдүргэ программа специальный. Ага. Сэпчи бириэмэбит олох кэллэ эмиэ туппут бүтэр буолла ссылкабыт бириэмэтэ. Чэмэдэн түмүктүөххэйин. Ара боппуруостар үөскээтэхтэринэ группаҕа, бу лектордар эмиэ группаҕа киллэриэҕим. Онно все вопросы онно да салгыы суруйарын дии. Сөп. Чэ кыттыбыккытыгар махтал. Махтал. Спасибо, Дерей.